ulazi. Ajde, Stef. Evo, kaj je vam. Gore, gore, gore je ovo što se... Nisu možda djeli ništa. Sada mazak odlučen. Desno, tamo desno je bilo. Kada ima čaša. Če je pojepio deta mara. Če se sve sakrivo još? Pa sve sam dao Marijan. Šta si dao? Sakrio sam. A koliko si još sakrio? A vam u onome, eno onda tamo. Če si tamo sakrivo, ja? Vidi to, vidi to tamo, vidi to tamo. Vidi to tamo, vidi to tamo. Vidi to tamo. Znači, vidi da ne jebamo negdje. Pa niste uzeli. Ovo proteklo nije... Šta? Niste uzeli šta? Pa dobro, čašu. Dobro, ja sam čašu dao mi dobio za ono za poklon. Daj mi se jebaj, daj još ne. Ja ne učestvim u tome. Ne krade. No kak ja ne učestvim u tome? Kaki druže, ne bi ukrao pa kad bi mi zadnje bilo. Dođi vam. Gdje si još sakrio? Ovdje si nešto sakrio 100%. Dođi vam. Čiji je ovo Brus? Ja ga danas uključim. Alo? Uđi vam, donesi. Vidimo izvedi još šta si... Kako ste odmah ništa tu vjerili? Kako? Ste ljudi? Ovdje je vjerilo ovdje. Nismo ovdje ništa dirali. Da nije ovo tamo odiru. Da nije tamo odiru. Pa što mi, daj makar čaše, ba ja još. Ti imaš čaše, daj mi jednu čašu moju. Šta kaži? Čašu je to, božičnu moju. Ali moju čašu! Daj bre. Ajde, zanim budem. Peće da kaže još gdje ima. Ima, pa neće. Ajde, tu budite. Vam. Mi ovdje budemo. Ha? Mi idemo mi, ajde, ne. Čekaj. Ja ne učestvim. Kako je pun jaskne. Tamo imaš neđe 100%, si neđe sakrio. A u kućicu jesi skrio? Ovdje? Nisam ništa. Lažiš? Ne znam ja ništa za to. Šta vam je? Vi nosite tu. Koji mi nosimo? Bože, mi nosimo, kaže. Auuu. Čekaj, gdje si stavio ono sad? Gdje tam raz? Auuu.